¡Ay! Okay. Sube esa pierna un poquito. Hasta relaja la pierna. Ok. ¿La subo yo sola o sea? No, eso está bien así, está bien. Ok. Okay. Good. Voy a hacer un tap así en la cadera. Ujú. Ujú. Y ahora aquí abajo en el pelvis, alright? Ok. Okay. Sube la pierna otra vez. Fantástico. Baja la pierna. That's better. Mejor. Ajá. Ahora el otro lado. Sube un poquito. Baja la pierna. Good. Just like that. Duele. ¿Dónde? ¿En esta articulación? Sí. Yeah. Wow. Okay, ahora abajo en el pelvis. Sube la pierna otra vez. Good. Good. Y baja la pierna. Gracias. That's good. That was easy. Okay, let's see here. Aquí también. Okay, y relaja su cabeza. Good. Entonces respira normal, ¿ok? No, relaja. Calma, con calma. Gracias. Aquí el otro lado también. ¿No? Ok, good. Good. Evelyn, vamos a estar de lado mirando a la puerta, por favor. ¿Qué? ¿Qué tiene aquí? Su suntan lotion. Ok. Su cremita. ¿Dónde? Ahí. Ah, Y sí. en el papel también. A ver, para allá. No, está bien aquí. No, tiene en el papel aquí. Ah, ok. Sí. Okay. Con esa pierna, sí. Ujú. Okay. Inhala profundo. Pero es que siento ¿Qué que pasó? estoy incómoda. Ok. Ahí, mejor. Ahora un poquito mejor. Good. Inhala. Expira. Afuera. Gracias. Good. Vamos a acostar el otro lado. Aquí. La pierna así. Un poquito más cerquita. Gracias. Just like that. Okay, let's see. Vamos a estirar la cadera un poquito. Está frío. Sí. Uf. Alright. Inhala otra vez. Afuera. Gracias. Good. Opa. Alright, vamos a acostar boca arriba. Boca arriba. Sí, por favor. Gracias. Vamos a poner las piernas así. La otra también. Las dos. Sí, por favor. Ok. Alright. Ok, otra vez. Aprieta la rodilla fuerte, con fuerza. Separado. Ok. Baja la pierna. And like this. Vamos a hacer un círculo grande. Ok. Sí. Good.
cosa. ¿Pero Tiene qué? una pincha. Sí. Ok. No, relájate en este, ¿no? Good. Good. ¿Y cómo se siente en este lado? ¿Bien? Bien. Good. ¿Puede ser el círculo sin problema? Sí. Yeah? Good. Aquí, por favor. No, relaja la pierna. Good. Okay. Good. Okay. Dame la mano. Let's check. Good. ¿Y duele? Sí. Good. It's okay, grita. Ujú. Aquí está bien. Ay, mi mami me hacía doler. Ujú. Good. Ok. Relaja aquí. Ujú. Ujú. Aquí está bien. Good. Good. Ok. El cuello. Ah, ¿Me acomodo el cabello? todo bien. Está bueno. Relaja todos los músculos. ¿Eh? Relaja la mente, o sea. ¿Eh? Yeah. Playa linda. ¿En dónde? En España. Zorritos. Zorritos. ¿Dónde está Zorritos? Perú. ¿Dónde? Perú. Perú. Sí. ¿Oh, yeah? Ujú. Mm, Muy lindo. muy lindo. Zorritos. Se Sí. llama Zorritos. Sí. Está en el norte, el sur, ¿Dónde? Me supongo que en el oeste. Ok. En Perú, ¿eh? Ujú. ¿Cerca del capital o qué? ¿O no? No sabe. No, no es la capital. Ah, ok. No, Lima es la capital. Sí. Yeah. Ok. Respira normal. Good. Ok, vamos a hacer un ajuste. Relajada. Sí, por favor. Gracias. ¡Ay! Ujú. Ok. Ay, ¿qué fue eso? Ok, ya sí. Ok. No. Es diferente, ¿no? Sí. Ya. Pero no duele mucho, ¿no? No. Ok, good. O sea, duele rico. Huele rico. No, ya. Ok, vamos, de otro lado. Huele rico. See that? Ujú. Ahí huele un poquito. Ujú. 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 Está un poquito deslocado ahí, right there. Right Se there. nota. Okay, good. Entonces, pensamientos. Pensamientos de zorrito. Ok, relaja. Aquí. Good. Bien. Dime. Good. No, estuvo melo. Ah, ok. Chévere. Good. Chévere, ¿eh? Ajá. Good. Ok, entonces inhala bien profundo.
Ok, inspira. Exhala, afuera. Otra vez, inhala muy profundo. Afuera. ¿Está relajada? No está relajada. No, está bien, todo bien. Good. Entonces ahora todo el músculo, todos los huesos balanceado ahí, todo perfecto. Movimiento normal. Vamos, vamos a empezar. ¿Me siento? Sí, todo bien, todo perfecto. Aquí, con las piernas ahí. Por ahí. Bueno, déjenme ver aquí. Good, there we go. Como los, what do they call it? Victoria's Secret model, right? Victoria's Secrets. Bum, bum, right? I don't know. You know she's a model. ¿Y de qué país eres? Yo, de Ecuador. Oh, The channel, then just click below and you can subscribe and you'll get new videos sent to your email box every single week. If you like these videos, please support my channel. I really appreciate those people that support me through things like PayPal and Patreon and also sponsoring individual videos. You know what, I really couldn't make these videos without you guys, so I thank you so much. So I'll talk to you soon. I'll check you out next week.